Bisiknai bisik saromoi Salo Konsa ke drag nai tongnai rok tabo hastebo botok botok thina nangbai kha tiprasa sikla rok haine hai thei khwa borok kathal amsayo Salo Konsa ke drag ni injection nana nang tongmani thangnai bisi kaisa te khaksa romoi takhuk sumite porma yagra yagowai serbo yaksi yagowai serbo yak tugailia kapla bangmani joto yagano boni mari bangmani kosom kosom ke drag namani bo drag namarok no saimanmani amsaini joto chakra nukhungni joto borok rokno haifano takhuk sumitno yakari manlailia drag samungni puya borok biti salai biti cawa cawa ke hastana magna sari dupun wani kita saya katai bo kita tong semalia saya bo haja kayak burus man burus san semua saya kam biti oh ini kan sistem biti uzannya bo tema power uzannya salai cuma saya miata kerja bo tabo salaka uskan ka hospital lango kayak bo koi bo sasakan ter masak dokter usun saja abang aja kayak tangga ter bos kayak buru-buru nanya ini kosong yang itu yes aja kosong kita tanya yang tes saya Tongbai Salo Konsa kong asal saya tuh ini apa pada dinbung tam ilmu sih para ke para sejarah tabok wan shogi nai di takhuk te bo khuk song chini hastebo tai khorobo suk thibe nei tongkho lo drag Konsa nai tongnai Tiprasarok tabo kebo thangla kha nairek baidi takhuk bo khuk song ika tula sikogo thika mandai thika tabok borok kathalo thinango borok